In a book, 聴覚書カタカムナの謎 or Super Science of Katakamuna in Mystery, published in 1993, Fukano Kazuyuki, he writes about Narasaki Kogetsu, born 1899, who deciphered Katakamuna or ancient Japanese letters as follows.Narasaki Kogetsu, born 1899, was a scientist who studied at Japan Electronic Engineering School. In the 1920s, he was in Manchuria, where he invented a special oil that blocks electricity and developed a man-made gasoline. He was in the Japanese army that was makingiron in Manchuria. After he came back, he worked in a medical company where he had a project to raise farming yields by use of electricity. So he was putting up power lines in Hyogo Ken's Kinchōzan in the Rokkōsan mountain range. He wanted to learnwhy a large matsu pine tree could grow on top of an iwa or rock large stone. He spent 5 years living in the wild, and this experience resulted in his writing a book. Moreover, it resulted in his discovery of katakamuna or ancientJapanese script. カタカムナ文字を解読したのは奈崎光月です。その解読した文書でよく知られているのが歌碑、つまり渦巻き状に並んだ歌碑歌ということになります。つまりカタカムナ文献の本文は、繰り返しますが、独自の図形文学が渦巻き状に並んだ80種の歌碑歌ということになります。広志林、浜松市、ジャパン。ほくら神社です。カタカムナのメッカと言われています。そしてこれが奈良崎光月です。で、そのカタカムナ文字の特徴はですね、渦巻き状に並んでいて、そしてこのように文字を読むのだそうです。渦巻きの中心部から外に向かって文字が描かれているというわけです。で、いろいろなカタカムナ表記を集めてみました。まあ、渦巻きに書かれているということですね。右回り、左回りについては特に決まっていないようです。世界に類のみない表記方法ということになります。話を先に進める前に、2つ外堀を埋めておきます。1つは UK のチボルトンの農場に現れたクロップサークルです。そしてもう一つは同じく UK のですね、あのレンデルシャム UFO 着陸事件の時に記録された文字です。2つの動画をつなげておきますから、まずそれを先にご覧になってください。One, suddenly the media paid some interest, because then something appeared that was almost impossible to overlook. Right behind me is Britain's largest radio telescope, the Chilbolton Observatory. An
And here it was that the greatest sensation in the crop circle history was to appear in the fields right in front of the telescope. On the morning of 14th of August 2001, a formation was discovered which was different from any other previously seen. From the ground it looked like a tangled mess, wisps of crop spread around in no system. However, in the evening, with growing shadows, a picture appeared, unmistakably that of a face. That picture represented a whole new technique, a screen technique, the same that's used for printing a picture on paper. 3 days later, the face was joined by something that looked like a data strip. Rows of counters made out of standing and flattened crop. But soon, an astonishing similarity is discovered. In 1974, the astronomer Carl Sagan composed a message that NASA sent into space from the Arecibo telescope in Puerto Rico. Binary figures, which constituted a graphic code presenting key factors about humans and the planet we live on. 27 years later, an identical pattern appears in a crop field right in front of a similar radio telescope. However, on closer inspection, it seems to show that the code contains some fundamental differences. Sagan's message explained our calculation system, the dominant chemical substances within the elements that create life on Earth, about our DNA code, human's height and quantity, and that we live on the third planet in our solar system, and lastly, a sketch of our radio telescope. The message received described the same calculation system, but that silicon is most dominant in life forms in contrast to carbon. The drawing also clearly shows a humanoid figure with large head in relation to its body. It's also explained that they have an extra string in their DNA, are approximately 4 feet tall, inhabit the third, fourth and fifth planets in their solar system, and have a population of around 21.3 billion. Underneath, the telescope has been replaced by something more complex. 1 year earlier, a strange crop circle had appeared in the same place. Is this the same illustration as in the sender's code? Is this the correspondent's radio telescope? If this is not an extremely clever and well-calculated joke conducted by humans, is it a serious response from an alien civilization? The Chilbolton crop formations really gave new life to the speculations of who is behind this. Is it aliens? Where do they come from? And what is their purpose of this type of communication? では、検証を続けます。これがですね、1974年、カール・セーガン博士らがですね、宇宙に送ったメッセージです。つまり、セチ、地球外知的生命体探査機関によって送られた、まあ、二進数で書かれたメッセージということになります。0と1だけで、まあ、絵が書かれているということですね。で、それを分かりやすくしたのが、左から2番目であり、その、それぞれの意味はこのように解説されています。で、まあ、いろんな、メッセージがこの中に込められているわけですけども、下から2番目と言いますかね。今赤枠で囲ったところに注意してください。この赤枠で囲ったところはですね、向かって右側から太陽、そして水星、金星、地球となります。この3番目の惑星のところで上に一コマ出てますね。これは、この地球がですね、人間の方に近い、一歩出てるということで、この3番目の惑星に人間が住んでいるということを示したということになります。まあ、カール・セーガンはこのような形で、人間がいる場所、すなわち3番目の惑星、すなわち地球を示したということになります。で、まあ、これが私たちの惑星ですよということを、遠い宇宙のね、知的生命体に伝えようとしたということになります。この方式をしっかりとまあ理解しておいていただきたいと思います。すなわち、地球だけが一コマ上に出ているということですね。すなわち、人間に近い。なわちこの星に、惑星に人間が住んでいるということを示した。ということになります。でそれに対して、いわゆるまあ、シボルトンの電波望遠鏡の前に現れたクロップサークはですね、まあエイリアンからの返事だと、林博士はそのように理解していますけども、その中に、まあエイリアンのこの赤枠ですね、の姿が描かれ、そしてその下に太陽と、やはり、9つの惑星が描かれています。中央にエイリアンらしき頭の大きい
エリアが描かれてますね。そしてその下に向かって右から太陽、それから水金地火木土天海明と続いています。一番右が太陽ということになります。そして今度はですね、その返事ですから同じように解釈するのが私は合理的だと思います。水星金星は下で、で地球が上に一コマ跳ねてますね。そして火星も一コマ跳ねてます。それから木星も一コマ上に跳ねてます。そしてあとは続きますね。土星以下続くわけです。となりますと、同じ方式で、カール・セーガンが宇宙に送ったメッセージの、まあ、方式と同じ方式で解釈するならば、このエイリアンは地球、火星、木星に住んでいるということになります。なあち、このような形でエイリアンが返事をしてきたということになります。ところが木星は4つになってますね。まあ、それは当然なんで、木星はガス状の惑星ですから、まあ、いわゆる生物が住める環境にありません。しかし、4つの月があります。それがイオ、エロパ、ガニベデ、カリストということになります。その4つを表しているというふうに、まあ私は解釈しました。あるいはそのように解釈している人はすでにいるかもしれません。で、これは木星ですね。そしてこの木星には4つの大きなですよ。まあたくさんあるんですけども、惑星がある。それが今言いましたように、イオ、エオレパ、ガニパ、ガニベデ、カリストということになります。この4つが、この木星の代わりに描かれているということになります。そしてその4つの、まあ、月がですね、ごめんなさい、惑星、月がですね、一コマ上に近づいてますね。エイリアンの方に近づいてるから、この4つの惑星には、あ、ごめんなさい、月には、ごめんなさいね、エイリアンが住んでいるということになります。これが、イオ、エウロパ、ガニベデ、カリストです。まあ、こういう形でですね、その、なんて言いますか、1974年にカール・セーガンらが送ったそのメッセージに対して、エイリアンが返事をしてきたということになります。で、イオ、エウロパ、ガニベデ、カリストを並べていました。まあ、これはですね、私の方で作為的に並べたのであって、左の絵と同じにしたというわけではありません。このような形で、まあ、エイリアン側の返事にはですね、私たちは木星に住んでいるよ、すなわち木星の月に住んでいるよということを示したということになります。つまり、この太陽系の中では火星、地球、そして木星の月が彼らの、まあ、住んでいる月、まあ、星ということになるわけですね。で、結論となりますけども、これはまあ、やはり、エイリアンの顔ですね。いわゆる、まあ、頭大きいラージヘッドということになります。あるいはグレーかもしれません。が、そこは重要なポイントではありません。が、ともかくも、いわゆる、まあ、エイリアンから送られてきた返事の中には、彼らが住んでいる惑星と、そして月が描かれていたということになります。上に、もう一度それを示しておきます。地球と月と、そして、木星の4つの月ということになります。まあ、これらの、星に彼らは住んでいるということになるのではないでしょうか。さらに彼らの居場所を突き止めてみたいと思います。続く動画をどうかご覧ください。バイ。Hiroshi Hayashi will present you a video forum on ancient mysteries and wonders of the world. Today's story is about an invitation card from Prometheus to Moria Island, Tahiti. I have traveled all over this world and now to this very mysterious island named Moria Island, Tahiti.There must be something there in this island, or something much more than you may imagine. Most possibly, Ea, or Enki, or Prometheus must be there in this island. This is a story about it. モリア島には何かがある。想像以上の何かです。ひょっとしたら、私たちが人間創造の神と呼んでいるエア、つまりエンキ、つまりプロメテウスが住んでいるかもしれない。住んでいるかもしれないという島をとうとう突き止めたという話です。だからあのプロメテウスはこう言いました。はっはっはっは、広し林し、とうとう私の居場所を突き止めましたね。よかったら私に会いに来ませんかと。私にはそんな声が聞こえてくるような気がします。では画面を見ながら説明します。では皆さんをクロップサークルへ案内します。
イタリアのポイリノです。この辺りには巨大なクロップサークルが現れています。しかも近年になってから現れています。で、少し前からその中の一つについていろいろと検証してきました。で、調べてみますと、こうしたクロップサークルがですね、まあ、たくさん現れているわけです。車の大きさと比較していただくとその巨大さがわかりますね。しかもこうしたクロップサークルがですね、夜中から朝方って言いますかね、にかけて現れるのだそうです。まあ一つの丸がですね、車ほどの大きさがあるということです。で、これは2010年の6月13日に現れたクロップサークルです。まあこうしたクロップサークルがですね、ポイリノだけでも、これだけ現れているということですね。で、これらのクロップサークルが何を意味するかですけども、一つの手がかりをですね、フランス在住のセリ・キムラさんが教えてくださいました。で、それについては、先日より継承していますけども、このクロップサークルは2010年の6月13日に現れたということですね。で、その現れた時の様子がこうして記録として残り、まあ、記事となっているわけです。まあ、この方はですね、散歩中に朝、早朝散歩中にそれを発見したということです。で、順にちょっとクロップサークルの歴史をって言いますか、今まで追いかけてきましたクロップサークルの、まあ、流れをちょっと皆さんに知っていただきたいと思います。上が UK ですね。そして2000年に、ここに、こんなクロップサークルが現れます。この日付はわかりませんけれども、2000年です。そして2001年の8月11日に、この、まあ、顔が現れます。その3日後に、8月17日に、こうした図形が現れるわけですね。カール・セーガンが宇宙へ送った、その、返事ということになります。そして赤いところを比較していただくとわかりますように、エイリアンから来た返事には同じ、模様が書かれていたということですね。そして2002年の8月14日、そのちょうど1年後にですね、エイリアンの顔がクロップサークルとして現れます。そして下がですね、2011年、ちょうど10年後ぐらいですね、9年、10年後にこのイタリアのポイルに現れ、そして現在2015年に Google Earth と言いますと、このクロップサークルを皆さんも今直接見ていただくことができます。そしてこれが、まあ、一つの、このブルーのラインですね。ライン上にあるということです。で、この一つのクロップサークル、先日紹介しました、このポイルのそのクロップサークルに注意してください。で、このクロップサークルですね。で、場所は特定できなかったんですけども、写真からですね、高速道路が走っている。そして、農家があるということから、この場所が特定できました。バスが走ってますね。やはり、巨大です。で、これがいたずらなのか、そうなんでないのかってことですけども、この周りに、この点々が書いてありますが、その点々を読んだ方がいらっしゃいましてね、これは私が発見したことではありません。これが、いわゆる、まあ、二進数で表されている、まあ、アスキーコードなんですね。で、こうして、まあ、1101001となりますと、この、まあ、クロップサークルがですね、このように文字として読み取れるということになります。そして順に、まあ、読んだ方がいらっしゃいましてね、それをセリキマさんが私に報告してくださいました。で、文字が浮かび上がってきます。で、この文字を並べてみますと、時計回りに読みますと、エア、延期となります。エアですね。エア延期。シメール、バビロニアでは、まあ、エア延期、まあ、同じ神なんですけどもね、エアとか延期とか呼ばれていました。で、このエア延期というのは、ギリシャ神話の中ではプロメテウスになります。人間を創造した、いわゆるまあ遺伝子操作によってですね、人間を創造した、つまりは人間の側から見ると、人間の英雄、すなわちプロメテウスということになるわけです。で、これがいたずらかどうかってことなんですけども、さらにセリ・キムラさんが大変な事実を発見してくださいました。これはタヒチ航空のロゴマークです。この尾翼の、垂直尾翼のところにそのロゴマークが描かれています。ここですね。
で、ここで注意していただきたいのは、一見花に見えますけども、7枚の花びらだということです。花弁が、花びらが7枚あります。で、数えてください。ここが重要です。そして中心にですね、やはり7方向に伸びる光線のような模様が書いてあるところにも注意してください。7枚ですね。6枚ではなく7枚なんです。というのはですね、カレドニアのですね、まあシンボル的な花、この花なんですけども、この花は6枚なんですね。ですから、この花を、その、模して、なんて言いますか、大地航空のロゴマークができたとは考えられませんね。6枚です。間違いありませんね。で、比べていただきますと、左が、まあ、花ですね。右が大地航空の花ということになっています。しかし、7枚なんですね。6枚と7枚です。ということは、大地航空のこの、まあ、模様はですね、花ではないのではないかということなんですね。で、この7という数字がとても重要な意味を持つわけです。7枚です。そして中心を見ますと、7方向に伸びる細い光線があるところに注意してください。そしてその光線がですね、花びらと花びらの間に伸びているところに注意してください。花びらと花びらの間に伸びているところに注意してください。細い光線が 7本伸びてますね。そして、その、この左の図と、いわゆる大地航空の、まあ、ロゴマークと右のですね、イタリアのポエリヌに現れた、このクロップサークルの模様が一致するわけです。中心に7個の細い、いわゆるまあ、光線が伸びていて、そしてが7枚の花びらの間に伸びているという、ことです。左のロゴマークを、いわゆる抽象化、そして、まあ、幾何学的に表現したのが、右の、まあ、なりますか、ポエリノの、クロップサークルということになります。コンセプトも同じです。ちょうど左のですね、花びら、花の、いわゆるロゴマークの中心部を覗いてみますと、同じように、まあ、配置されているのがわかります。7枚です。7枚ですね。こうして、左の大地航空のロゴマークとポエリノのいわゆるクロップサークルの形が一致しました。これは大変重要な意味を持つわけです。で、モリア島とポエリノを線でつないでみます。モリア島の中心部に点を取ります。そして、先ほどの、ポエリノの地上へと、クロップサークルと線でつなぎます。この辺りですね。そうすると、その中心点に、ちょうどその下、下の今、中央の下に見えるのがエイブベリーの橋です。そして、その400メートル離れたところに、このようなクロップサークルがあり、その中心を、まあ、進捗線下に横切るということですね。中心、まあ、中央のクロップサークルは現在、Google Earth 上で皆さんも確認していただけます。で、これはまあ2009年の写真に載ってますから、2009年以後、てかその前後にできたクロップサークルということになります。やや形が崩れてますから、その、できてから、ややしばらくしてから、Google Earth でまあ撮られたものと思われます。緯度はここに、緯度経度はここに示しておきます。この黄色い線が、今言いましたように、左行けばモリア島、そして右行けばポエリノなんですね。そしてその400メートル離れたところには、エイブベリーがあります。まあ、エイブベリーをかすめて通っているってことですね。そしてもう一つ、忘れてならないクロップサークルがあります。同じ、ほぼ同じ直線下に。この丸いところがそのところにあると、クロップサークルがあるところですけども、その中の一つに、全部前回より紹介しています、この、いわゆるクロップサークルの絵が現れています。ややその先ほどの直線からはエラーがありますけども、ほぼ同じ直線下にあると見ます。緯度経度はここに示しておきます。But in 2001, suddenly the media paid some interest, because then something appeared that was almost impossible to overlook. Right behind me is Britain's largest radio telescope, the Chilbolton Observatory. And here it was that the greatest sensation in the crop circle history was to appear in the fields right in front of the telescope. On the morning of 14th of August 2001, a formation was discovered which was different from any other previously seen. From the ground it looked like a tangled mess, wisps of crop spread around in no system.
However, in the evening with growing shadows, a picture appeared. Unmistakably that of a face. That picture represented a whole new technique, a screen technique, the same that's used for printing a picture on paper. 3 days later, the face was joined by something that looked like a data strip. Rows of counters made out of standing and flattened crop. But soon, an astonishing similarity is discovered. In 1974, the astronomer Carl Sagan composed a message that NASA sent into space from the Arecibo telescope in Puerto Rico. Binary figures, which constituted a graphic code, presenting key factors about humans and the planet we live on. 27 years later, an identical pattern appears in a crop field right in front of a similar radio telescope. However, on closer inspection, it seemed to show that the code contained some fundamental differences. Sagan's message explained our calculation system, the dominant chemical substances within the elements that create life on Earth, about our DNA code, humans' height and quantity, and that we live on the third planet in our solar system, and lastly, a sketch of our radio telescope. The message received described the same calculation system, but that silicon is most dominant in life forms in contrast to carbon. The drawing also clearly shows a humanoid figure with large head in relation to its body. It's also explained that they have an extra string in their DNA, are approximately 4 feet tall, inhabit the third, fourth, and fifth planets in their solar system, and have a population of around 21.3 billion. Underneath, the telescope has been replaced by something more complex. 1 year earlier, a strange crop circle had appeared in the same place. Is this the same illustration as in the sender's code? Is this the correspondent's radio telescope? If this is not an extremely clever and well-calculated joke conducted by humans, is it a serious response from an alien civilization? The Teal-Balton crop formations really give new life to the speculations of who is behind this. Is it aliens? Where do they come from? And what is their purpose of this type of communication? The following year, very nearly on the same day, a new picture appears that gives new force to the alien theory, this time in Crabwood, near the town of Winchester in Hampshire. Once again we see a face, but this time there is an unmistakable resemblance to something extraterrestrial. The picture also contains a print, somewhat similar to that of a CD, with something that appears to be a coded message. This formation also has a new type of design, this time with horizontal line patterns of variable thickness, similar to that of a TV picture. The message on the disc is similar to a spiral band built up of many boxes. But data expert Paul Vige manages to decipher the message. And I had to enlarge the disc quite substantially on the computer and run some image analysis over it to make it clear so that I could see what was a standing tuft and what was flattened. And while I was doing this, I noticed that every so often there was almost a mistake in the diagram. It was like there was a tuft, where the little square tuft. It had done sort of half size. I thought, well, that's a bit odd, and it seemed fairly regular. I was going round, and I sort of counted up, and it was sort of literally every sort of 8 bytes or whatever. And I thought, oh, 8 bytes, and you know, from computer side, it's obviously some sort of binary code. So then I did the straightforward thing. I just converted it into ASCII, which is the standard sort of computer language that you encode the alphabet in. And of course I then started to get words forming out, and I thought, I'm getting somewhere here. So I then did the whole thing for the whole lot, and got this message. The message is in English and reads as follows. Be aware with the bearers of the false presence and broken promises. Much pain, but is still time. Believe there is still good out there. We oppose
deceive. And the conduit is closing. In 2010, it was revealed by Jim Peniston that he initiated a download of information when he touched the pictorial glyphs on the craft of unknown origin during his investigation in the early morning hours of December the 26, 1980 in Rendlesham Forest. His up-close investigation of the craft included photographs, measurements, and drawings, which he recorded into his USAF-issued notebook. Here you see the drawings of the unknown craft on that day. Sandai UFO 遭遇事件の一つと言われているのが1980年12月26日に UK のレンデルシャムの森で起きた UFO 遭遇事件です。その事件では3人の兵士がその UFO に近づき、うち1人のジム・ペニソンという兵士がその UFO の詳細な記録を残していました。その記録の中にはUFO の側面に書かれていた文字と思われる奇妙な幾何学模様が含まれていました。この動画の中でその幾何学模様について考えてみたいと思います。広志林浜祭りジャパン。 ET もしくは NT が残したと思われる文字と思われる奇妙な幾何学模様は実はあちこちで発見されています。皆さんをロズウェルへ案内します。1947年に起きたロズウェル UFO 墜落事件の時にもやはり文字らしきものが発見されています。こうした写真が現在リークされているわけですけども、これがその文字と思われる、幾何学的な模様ということになります。どうやら ETNT はですね、このような文字を使っていると考えられます。そしてジョナサン・リード博士の UFO 遭遇事件の際にもやはり文字と思われる奇妙な幾何学模様が見つかっています。ジョナサン・リード氏はですね、森の中を散歩しているときに UFO および ET もしくは NT と遭遇したというわけです。で、この腕輪のようなものがその物体だと言われています。で、その物体にはこのような文字らしきものが描かれていました。そして冒頭で紹介しました1980年12月26日 UK のレンデルシャムで起きた UFO 遭遇事件の時に記録された、奇妙なですね、文字と思われる抽象図形があります。
で、三人の兵士が近寄って、その UFO を調査したわけですけども、その中の一人が、その UFO の側面に書かれていた文字と考えられる奇妙な抽象図形を記録したというわけです。まあ、その報告もですね、このような形で詳細に記録されています。そしてその記録は2010年に公開されたというよりもですね、英文の方では revealed となっています。つまり暴露されました。今ご覧いただいているのがその時に記録された、まあ、メモ書きということになります。それに基づいてと言いますか、ジム・ペニストンの証言に基づいて、まあ、正確に描かれた図形がですね、この図形ということになります。で、これはどうやら文字らしいということになるわけですけども、これは何を意味するかということですね。で、最初からもう一度三つの文字を並べて見てみたいと思います。ロズウェルで発見された文字らしき抽象図形です。そして、ジョナサン・リード博士がですね、手に入れた腕輪らしきものに描かれていた、やはり抽象図形です。そして左下がですね、レンデルシャムの森 UFO 遭遇事件の時に、一人の兵士が記録した文字らしき抽象図形ということになります。そこで私はですね、その抽象図形の上段部、上に書かれた丸と三角、そして点で構成されている図形に着目してみました。まあ、側面ということですから、このブルーの部分あたりに書かれていたのではないかと思います。まあ、そこにですね、このような抽象図形が書かれていたわけです。で、これが何を意味するかですけども、これは私は数字ではないかと思いました。というのもですね、例えば戦闘機などでもこうした識別番号を書くのが一般的になされているからです。もちろん飛行機だけではありません。戦艦についてもですね、やはり同じように識別番号を書くのが習わしになっています。まあ、他にもですね、戦車などもやはり識別番号を書くのが習わしになっています。で、同じように UFO もですね、そうした識別番号を側面にですね、表現していてもおかしくはないということになるのではないでしょうか。つまり、このレンデルシャム UFO 遭遇事件の時に記録されたこの今赤い矢印で示した部分の、まあ、抽象図形はですね、私は数字であると判断しました。となると、その数字をどのように読んだらよいかということですけども、丸と三角と、そして点で構成されています。で、バリエーションを考えてみましたが、三角で赤い点を移動させることによって、数字を表しているのではないかと私は考えました。で、バリエーションはですね、ちょうど8つできるわけです。つまり、数字で考えるならば、8進数ということになります。0から8までの数字が三角形と点で表現されることが分かりました。となると、三角形と点で0から7までの数字が表現されるということになります。が、もう一つ問題があるわけです。その三角形を丸が囲んでいます。で、同じようにバリエーションをつなげてみるとですね、8進数で考えますと、0から7までが丸のない数字、そして8から15までが丸のある数字ということになります。括弧の中がですね、これが8進数における数字です。で、結論ということになります。これがレンデルシャム森 UFO 遭遇事件の時に
兵士が書き残したメモをもとに、私、林宏が解読した数字です。そしてその数字とカタカムナ文字の表記方法が酷似している点に注意してください。このように表記方法が共通性を持つということは、まさしく天文数学的な確率論から考えてもありえないことだということです。左は三角形、右は円と十字の線を基本にして表記されていますが、そのコンセプトは全く同じということになるのではないでしょうか。皆さん自身の目で注意深く見て判断してみてください。左が UK のレンデルシャムの森 UFO 遭遇事件の時に記録された文字あるいは数字と思われる記号です。そして右が日本のカタカムナ文字です。そしてその間を詰めてくれたのが同じく UK のクロップサークルに現れたこの模様ということになります。この模様は中心部から外側に螺旋状に読むことによって、その中に暗号が仕込まれていたということが分かっています。そしてシボルトンのクロップサークルは中心部から渦巻き状に外側に向かって表記されていました。そしてその表記方法はカタカムナ文字の表記方法と一致しました。それともあなたは例によって例のごとくあの便利な言葉偶然という言葉を持ち出してこの事実を否定することができますか。ということで林宏氏は次のように結論付けました。カタカムナ文字はまさしくエイリアンが地球に残した、そしてこの日本に残した文字ということになるのではないでしょうか。バイ。